Jumlabaji BJP sorkar dur hatao. Dur hatao, dur hatao. Ei, jumlabaji, jumlabaji BJP sorkar dur hatao. Dur hatao, dur hatao. Long live. Long Agami 16 tarikhe ano smart card. সবাই মিলে আওয়াজ তুলো, Bubagra long. Ter constituency o nwng je candidate manwi nini kha bomo hai ma tongkha ba lukurokni response bomo hai mankha taksuk jora? Lukurokni response onek positive. Joto sector nini borok phaikha. Oro kunu political party ni sai obo movement se. We are in a movement. Oro biggest, largest party no defeat khainai chwng ongkhormani. Ang hope khaio jotono thansa o vote rwnai, jotono Tipra Motha o vote rwnai, Bubagrano vote rwnai. Bai tini o lahar hasingo hati pandani je kaisa himbotogo bwswk rok borok bangkhana? Exact count saimaya, but more than 1000, more than 1500 chwng expect khaikha oro. Specially TWF, chini women's rok large number o ongkhorkha. Obono Bubagrani hamjakmani sign. Asarno kaisa sumung miyani je social media o kwbangma viral wngwi tongo je Bubagrano hanang pina hai khe khuk nai khe sak nai khe je kubun bosongni borok Babul Debnath mungwi je Bubagrano sak nai kok samani abono twi tam phirok mung rwna muchungo? Phirokmung obono rinai, negative energy borok khai. Chwng borokno response riya khe chao, Bubagra bo bon sao. Borokno chini kwbangma bwskango khaijaknai tongo. Chwng abo khaimani chao, negative energy no chwng highlight khai tamo khainai ba. Chwng bwskang positive chini tamo chini one single agenda. Abo wngkha permanent solution, Greater Tipraland. Chwng abono naio, chwng negative energy no chwng look out khaikhe chwng abono naiya khe chao. Tai vote jodi kwplai wng thangkhe 48 constituency o thinangni bagwi chini lukurokni bagwi naharmung tamo tong sir nini thani? Naharmung wngkha abono, paikha hwnkhe abo to paikha hwnkhe abo ulni kok je constitution o je tongmani borokni odhikar abo to mannai no. Chwng to chwng basic o tongya. We think for high. Chwng joto phachingno kuchuk khe uansugo. Bubagra chwngno lead khainai. Bo sanai chwng tam khainai khaiya. Chwng bini messenger, bini messenger wngwino kam khainai. Sir, nini je district hai khe bini constituency ni je candidate mankha, bomo hai khama tongkha, hai khe bo lukurok bwswk jora response rikha je kaham no wngnai hwnwi? Lukurok kaham no response rwkha ebong ekjon young dynamic leader wng ebong Bubagrani khachuksa, ni chini elakani khachuksa ebong bo kaham vote bo lead khainai, bo borok rokni je reaction chwng nukha tabuk. Tini ni je ekta luku kuthum misil, misil ni bising twi nukha, o aswk kwbangma borok tini kuthumkha. Abono poila ei je misil, misil ni tini proman khai je bwskang 16 tarik je February je nirbachon, ei nirbachon no chini Bubagrani khachuksa, chini candidate Paul Dangsuk kwplai wngnai, kaham vote kwplai wngnai.